Хассыҥыттан бэс ыйа үүнэр. Бу ыйга от-мас муҥутаан сириэдийэр, сир-дойду чэлгийэ көҕөрөр. Онуоха быйыл сайын хайдах буолуой? От-мас төһө үүнүөй диэн биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова норуот билгэтин уонна науканы ситимнээн ырытан көрдө. Күн көмүс чаҕыла тырымныы оонньоон паарка эрдэттэн сэргэхсийэр. Ким эрчиллэр, сорох дьаарбайар, халлаан дьэ итийэн дьон санаалыын көнньүөрэр. Үчүгэй баҕайы киһи таһырдьа олох харыттыам курдук. Яркая, жаркая. Парк очень красивый. Куйаас кэллэ. Эмиэ толкуйдуохха дача, озеленение. Самаан сайын чахчы дьыл эриэккэс кэмэ. Маныаха Россия гидромет киинэ сабаҕалыырынан, Уһук Илин региоҥҥа уопсайынан кураан итии эргийдэ. Бэс ыйыгар республика киин илин эҥэр улуустарыгар нуорматтан кыра сөҥүү түһүөҕэ. Арай илгэлээх ардах Дьааҥы, Индигиир, Ленскэй, Өлүөхүмэ сирин-уотун таарыйыаҕа. Ый саҕаланыыта күнүһүн 20-22 кыраадыс итийиэҕэ. Бэс ыйын бүтэһигэр уже 26-28 градус, түүнүн буоллаҕына 80 градус сылаас. Оттон норматтан 2-3 градус сылаас буоллаҕына, отуттан тахса градус уже үһүс декада уже буолуон сөп бэс ыйыгар. Онтон күнү-дьылы атахтаһыннаран кэтээн көрөр Максим Сибиряков от ыйыгар Бөтүрүөпкэ диэри өҥүрүк куйаас арыый намырыаҕа эрээри, кураан халлаан туруоҕа диэн тойоннуур. Ол кэннэ дьэ балаһа былытыран от ыйын аҥаара тохтуу-тохтуу ардыан сөп. Салгыы ытык кырдьаҕас атырдьах ыйын маннык билгэлиир. Олунньу бэһис алтыс чыгылаларыгар биэнтэн таха градус буола сылдьыбыта. Биэһэн икки үс градуска тиийдэ сылдьыбыта. Онон атырдьах ыйа куйаас буолар буолла. Ардыы-ардыы куйаарара буолуо дии саныыбын. Ол ыйын аар куйаас буолан сөп атырдьах ыйа. Ааспыт сайын аан айылҕа өлгөм үүнүүнэн хадаҕалаан киин илин эҥэр оройуоннарга от да оттоммута, сир аһа да үүммүтэ. Онтон быйыл ийэ сир төһө маанылыай? Вторая волна весеннего половодья ааһа турар Дьокуускайынан. Ону ити бааһыналар, арыылар ыйын ууга барбатылар. Ардах аҕыйах баар, түһүөҕэ ол иһин ити бааһыналарга туох от үүнэрэ быйыл мөлтөх курдук буолуон сөп. Ол гынан баран манна норуот билгэһитэ туһунан көрүүлээх. Кини сылыктыырынан угут дьыл аҕыстыы сыл арыттаһан эргийэр буоллаҕына, билигин 22 сыл өҥ буолла. Аны даҕаны 2-3 сыл оннук салҕаныан сөп. Итини Максим Николаевич климат сылыйыытын кытта ситимниир. Ардах түспэтэҕинэ даҕаны төрүт син биир үүнүөхтээх этэ. Тоҕо диэтэххэ былырыыҥҥы сиигэ сытар, туох да баһаан сиик. 18 таһылга ардах түспэтэ даҕаны син ол үүнүөҕэ. Онча уон оннук түспэтэ 19 сылтан дьэ дьэ курааннар кэлэн барыахтарын сөп. Онон бу сайын үтүө эрэ күннэринэн сылаанньыттын диэн баҕа санаа баһыйар. Онтон чугастаҕына ыллахха, бу түүн эбэтэр сарсын түүн былыт дьайҕардаҕына, сорох сиргэ нуул уонна биир кыраадыс сылаас, онтон Горнай улууһугар 2 кыраадыска диэри тоҥоруон сөп. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.